Ici, vous devez constamment vous pincer, car il est très difficile de croire que vous n'êtes pas en train de rêver. Vous vous retrouverez entouré d'installations steampunk, de personnes en tenue futuriste et d'art-cars et mutant-cars, qui m'ont le plus impressionné. Il y en a des centaines, toutes dans le plus pur style Mad Max. L'aspect de ces voitures n'est limité que par l'imagination de leurs propriétaires. On y trouve des sous-marins qui sillonnent l'immensité du désert, des charrettes à chevaux surmontées de stripteaseuses, des poissons, des scorpions et d'autres véhicules étranges, futuristes et douteux. Il y en a tellement qu'une semaine ne suffit pas pour les voir tous. Vous n'avez tout simplement pas le temps.